Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arab do Aphan ta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non West Karbi Anglong Hamren case a regional committee atumpen education department along Pinpur alo Kepi kapajerdam. Lapen labang sohud Perang kia thingno education Richard Tokbi pen lam chaktami chipido. KSA Inglong po Hamren Regional Committee atumpen Jasimet Hamren Golf Higher Secondary School along Thanbang Anghoy Kepi Kapepling Sirak Aphan Lapen Karlitang Sumila Rong Hangpi Memorial School along School Building Mesen Nangji Lapen Rong Check LP School ME School along Tami Thanbang atum Retired Bomajok Non Bang Crazy Thanbang Anghoy Puthot Papleng Sirak Nangji Lapen School Toklang Ahin Kaprek Akisung Akadure Aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tokbi Arideng Pinpur alo KSA Inglong po Hamren Regional Committee atumpen Pinpur alo pajirpon Lapen Pinpur alo along Kejong Dunateng pen Kapechunchi Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tokbi pen lam chaktami chipidun Bangso Pinpur alo along Kepi Ponalong, KSA Inglong po, Hamren Regional Committee Maipu Prosonto Ingti Kong Chunbang, Provinson Bay, Bronson Tokbi, Dihin Rimbang, Public Pachetang Chunbang, Kirison Ronghang, Lapen Hamren, Headbrands Maipu on Singteron, Lapen KSA Klembang Atum, Chetong Dunpen, Pinpuralo, Kapajur Ponasai, Pachunpo. Tangte West Karbi Anglong Hamren KSA Regional Committee pen alamte Lapen Education Richard Tokbi pen alamte Angton pen Arjupon Sinam Hamren pen Bimol Bay Report Karbi Anglong News Channel. Isiabang immediate filling of all vacant teaching posts and appointment of a full-fledged principal at Hamren Government Higher Secondary School Labangke Itum ha Kotalong Dukok overall Assam si Hidro Apen Lake Director of Office mo full-fledged ke hang po la full-fledged ke hang daptan si Director of Office appointment piponzi who office tame non itum process pon non in charge ke claim abang tamisa si alang sami pangalaw mabe bagke la si Hamren Higher Secondary School abang ke mission tapi di silang bangke alang tungge bang bangke provincialized school infrastructure Aphuthak let sumila rong hangki Aphuthak alam school Aphuthak alam si wargo memorial school lake ahok ningdu lo let sumila rong hangki memorial school Aphan itu provincialized along pola ek along puri tunde da tuma school Aphuthak alam abasi pola ka establish kan lahai pen chenglo masih akasik sat duchet aposi sitame itu council hol pen kwan se geche rapon thegi ma klempon thegi ma itu Dr. Tuliram Ronghang si em kademo autonomous council pen chingbai chingsai po kese itu pen jogja jate je ache da ka resolve mission kata HSLC resolve 100% se itu mafan nongnam nangwan pi so school aposi itu Karlita Sumita Ronghangpi Memorial School apang ke itu iman pen ke itu body pen si our side la sorong long Aphan lepi kontegi Aphan itu matha pon la pen appointment of teachers in cinco teachers and kone understaffed school pinangano school along single teacher do na so report alang kese itu Aphan non la so memorandum lo si ng pilo Chugidamtang 198 advertisement on to Teglong lo hala sutami hard to reach remote area school si itum Jongpon si Penangana school along itum 198 teachers toy no abang ke nitum already a policy ke claim tangdolo la ke single teacher adimolong like example 60 70 student one teachers. Lason na di malong ni tumri si a block 11 blocks do education long. Hala 11 blocks along konat si single teacher ke do ma lason di malong si 131 of post ke itu advertisement non ke bang zia hoktang mong itu advertisement pon po. Prabjin pen
lata kichun lo la si 131 along bangke la single teacher adim along si school amendment si itum ala advertisement na theklongji hala so 131 school along ko do amendment si la get ke pass LP to ma fan sami abar side ko la pen prabjin pen la han tamni itum fill up la bang lo la pen kia si itum non ajak itu fanai pido improvement of basic school infrastructure ajak school along infrastructure Aphuthak alam ni fanong pilo la seola management committee SMC atum do hola tum CCS school along no school along sami ala teacher student ratio pen kodak koan ba ke do hola so teng pen isia fund limited fund wang do la sia church bang ke pini pen ke claim pon degi ke la tum SMC president la pen secretary atum chini la sia lan tum bang si la hai bang ke thek an ben ke claim pon ni afan sim batha na ko athe itum SOPD a budget pen a fund ke itum kom hek tangka maha kom hek pen jeni si itum 400 crores itu 30 department tandang lo pon de isia department along 3 crores to 4 crores 2 crores la so andang mo si thaglong chot ti la so posi tangka maha kadure dukok jeni si itum tame Dr. Tuliram Rohangkai tame ninje kong lo hemprek na la 244A implement na ji ko kai tame house long tame assembly long tame ninje dum kong lo alang ni people lo kon de tangka maha kedure kawe 400 crores per ge tum ke claim po nang ji li dam de la so posi education na kapaprang thingti apan quality education pen chenglo kadok ove ni tu apan lo la memorandum along point 4 do ni fan pini na ti la so point 4 ang sa meni CC pen alam tu fan simek si chan dun no ke pa implement thing ti fan ke claim po thegi fan itung Dr. Tuliram rong hang CM sar pen ching kiting wa po la do ana kam sa me ke pachuni fan si itung body pon ko churul. Thank you sir. Real committee penadak Karbiano Termas Council Education EM sir Richard Tokbi ari daga kontrani tumbang pensi keong dung nitum kemang nitum tokjira lopen ethe nitum kehang uta kami nitum chingki wai pon just met pet pinil labang so ang deng nitum ke deng nang kok athe bangala pulo ke damtang 67 KSA Foundation Day aput nitum subject meeting along itu ahin aru ari matum pen education ahin jitu problems ke doan hadak na kache share dun along itum Hamren General Committee pen hala bang suis ani sia commitment kachi pido se education na hin bang just met pet pinier ni nitum lang dama bang ke Karbiano Termas Council ke japon itum kaching khonnai Dr. Tuliram Ronghang alang leadership along that education yem Sir Richard Tokbi alang itum kachari kachalon pon along education along bang thedum improvement itum ke theklong si isi hini mate keong dong adim kele dunde adim bang ke through discussion pen nitum ka bilochar lia song itum central committee la pen regional committee la pen arore itum an pen cherap chiri pen isi pen isi la an so se ke pa me poni pan through discussion pen ka bori ji phansi nitum lamrai teng pon lo na so teng pen si pini nitum dak wang lo dasmet pet nitum dak ke wang pen bang ke la lo ke dam nang ji adim do olang saminon kile dam an pen itum thedung isi hini problems nitum long si pina dak tok jira lo pen dagi yem long na policy itum isi hini itum point wise pen itum chingwai pon lo das is just met pen itum dak point number 1 along ke la lo immediate fill up of all vacant teachers posts and full-fledged principal at Hamren Government High Secondary School la se ke chengsin tum tokon lo athe West Karbiang long bang ke proper government school functioning bang ke high secondary ancho to bonil tum mate data major lo kusini tum chini dam lo labang so long hilo isi district headquarter long ajat a propose na jitu education hin pencha lo kapre kitum examination conducts tame hala daksi dolo isi center lo hada education center lo na pendak result tame kai ki tame mesen no ninkan flip ho bang ke mesen la pen ke dam tanga bang ke SSLC long bang ke 100% results da pass pon pudhoi phis ame ningduk meme banga la pulo la 14 teachers at teaching teachers bang ke la da bang ke vacancy do kok lo asila dak immediate that labang so vacancy na kapa plan duning phal ni tum chuning rilo la pen ladak bang ke isi hini bang ke ladak problems bang ke the pini ka chingki pensi klar dak lo just met pet high Hamren government high secondary school la pen dak difu gop boys la pen girls government school ke thoma bang ke dak special advertisement pinang ji bolam pensi dak kaprek pen asap so kache prek dokok bolam thein tum long pon la sitame la so puthak tame process bom lo la pen prabjin pen bangso advertisement kolong pen hadak teachers na kapali eji aphan sa meni tum positive response bang sar hin pen itum long pon lo so
so na taxi dak provincializations and infrastructure development of late Sumila Ronghangpi memorial late Sumila Ronghangpi memorial school bangso puthak tamin tum dak tok ponang ko bangkilalo West Karbi Anglong along school establishment along an ning kiduk nai pen kacharli ai hin kaching thu pulte Sumila Ronghangpi school tai hum asila bangsu school along ning mekri book propensi nakang thur pina basila bangsu school apan kelang dun cari nai bang badu bang punon responsibility pumatha sin tum KSA pen stame la bangsu responsibility and ponsipini dak anang chingwai lo putuai phit stame la bangsu school establishment that pen la un functioning kimi stame kopai kelang no son lo hala dak government act along bang masap sala dak isi hini technical along bang kache tondun de dokok pusini litum bir talong lo stame la penle iltum ipi kachiru nai pu bangali la bangso provincialization a process along stame da Karbi Anglong autonomous council iltum kaching khonai iltum CM sir la pendak education em sir Richard Tokbi alang litum leadership pen da council along pen kelang pona jakong mate CM hoi pen kelang pona jakong kedo pen la bangso school of hanbang infrastructure development la pen kapre ka development na tame council pen kerang chari nai phansi ni tum Karbilo charli song hin pen la bangso media hin pen ni tum uthot pachini ponthulo sonthoma bang kelalo appointment of all teachers in a single teachers and understaffed school la bangke iltum chini nangji itum Karbi Anglong atok ano jasmet pet bang kacharlia mumara tum dopik sita me haladak bang single teachers ang se single teachers ang bong sita me la tumaphan BLO duty dolang la penona son census duty dolang kapre ka duty ke toy rong pen mati ke claim du nangkok lamate ladak ki student ki ong pen inueda than bang loke thanu ne pendak amalgamate ka kuri pen class aki ong pen ladak teachers inud loke thanu ne lasona problems bang penang ni tum thekpon long lo lasinin tum immediate jitu non teachers appointment kipi dul non viva suli bomlang la silaso a recruitment mate laso appointment kipi ahoda banke la major single teachers adim ana banke ke papleng eti phanitum hangpon lo la pen em serpent tame positive response mesen response itum long pon lo la sila dak tame nitum thangnat ning kipi ave ning ke che thepen laso problem tame ke solve pon ye phanitum to warto lang pon lo la pen banke improvement of basic school infrastructure nitum la bangso la long bangso min improve nai po bangke nitum major hangpon pe ladak jasemet pet non school ke dotang along kona ne ke tingke wak do koklo kona ne ke toilet tame ke pangthir dun long werwe ba lang ka dure pe na yoini haladak our sai ki meme that ring tame proper lang ke long lepen chenglok la hai aso asa a problems abang ke Karbi Anglong autonomous council pen immediate tak lang pon nang chi pusin tum jong pon lo la pen bang last tame mesen response tum long pon lo la pen la bang so post tame nitum non uthot report nang pitu pen kerap nang ji aja kong an ke sar pen rapon ko pun tum alam chak long pon lo la son ta se lada kidut si bang ke regular monitoring and improvement of quality education jasa metpet ladak laso monitoring ke claim nang ji along bang ajehak along bang ining ke phodam de nitum dokok ti jasa metpet official ladak Karbi Anglong autonomous council long jasa metpet education department ke la tum dak SI le punon kapre ke dak inspector tum le punon block level pen punon jitu teachers atum ke dam duty ka che claim kle bahala dak school along problems monitoring bang mesen kaveda titia joine dak communication gap ke thi o yoine pot jitu quality education kipi nang ya de ma bang kele dam de dokok titi sona thaksini tum KSA pen stame konasi kele dam de ma konasi teachers atum ke chok chema konana si kupi si dak fana puthak misuse ma lahai puthak tamen tum Karbi Anglong autonomous council of han kapachini dodo department ban me kapachini dodo hala so long se tame jitu ko anang deng si action ke nai ma le dam de titi la pen hala dak la education staff atum school along ko ansi monitoring ke claim nai mahala da ka bang proper ni tum isi jitu satisfaction bang ni tum theklong le ti la sila bang so monitoring bang mesen improvement ki bi fan quality education ni wan fan claim nang ji pun tum chingwai pon lo la pen la bang so puthak bang ke prabjin pen sar pen se tame lamchak nang chipi dun lo je alang li headmaster la pen teaching staff ka do ka we pen la pen SMC tum pen se tame alang li sodak pen chingwai si smooth functioning of education bang claim pon po pusila dak nang che chak pon lo asin le tum pini dak kewang pen tum ning ke the pon pik long pon lo la pen bang ke la bang su ning ke che the bang ke prabjin pen ditu a the ke chu long ya phan bang sin tum to war chu lang pon lo la pen thu ka chu ning ri thu bang ke la pulo jasmet pet isi education ke pa me nai pulo dang te non bang ke jasmet pet
teachers student lapen parents shot kali environment tami mesen nang surrounding environment jitu hadak arada tumsi tami hala bangso school aphan kelana dunai kangkhon dunai osomar tumaphan school kache toy dun wear nai pencheng lok kaprek ana bangga abang putin ta arpu chepar pusi piniar ni bang quality education kelongi phanil tuma bang putin tami matha pon nang chipusi la bangso media hin pen pachini ponthulo lapen tu bangga kijut sinil tum lapen akenang shot nai karbilo charli song Hamren regional committee penil tum kachu ningri bangke pini itum karbiang long mate karbia khai phan education hilo itum hana kenang sot nai apors tame jasame pet karbiang long tonomas council pen education anat jitu dihina hin bang fana bangke jitu 90% ke le dam deji afanal ason sinitum thekpon long nasi education fana bang karbiang long tonomas council pen sitame kepa bat pon pen atok ano school tame smooth functioning ke claim ponjia fan karbiang long tonomas council pen deng ponang ji pusi la bang so media hin pen nitum pachini pon Nili balong cek kacuti ki arwada tumpen cek acalan ador ke sopik pupen ajok perang ke amai kang nipon. Dangte perang ke amai kang nipon Aphuthak alam ang ton pen alam the alang li tumpen le archpon sina. Nilip chuki alapen arwan teron nang kilo berta Karbiang Long News Channel. Anyway, nang litum hanitum nang chuhang nang kok athi ko piluma gluten litum dak nili barat litum cek kachunam apen kachutukia tum kiduk akisung Aphuthak si anyway nang litum hanang chuhang lo asi nilitum dak nili barat cek kachunam pen litum kachuyor kosonma nitum akisung patowe nitum cicini lo athe nilitum lada nili barat cek kachujor kedam tang 2025 October 7 arni nilitum han council pen wanglo council phanta revenue nang pinangpu kupen alang litum puma cek lampian sikahini nitum manang hanglo halo sud nilitum same chidonun lo amasi apia banke alang litum bang nilitum phan ador nang yan bang access chat asi halo sud ador pen non patowe por nilitum ihum nong pen suri pli suri trop lasonsi nitum han green says mate chalan laso ador bang nitum hanang enjet lo kasi towe bang ni tum ihum tipi chuanam lo amasi ador bang lan puajalo amasi kosonsi nitum han an ador nang enjet ma puajasi nitum chingki jithan lo amasi alang litum same angsong le chingki mo angsong ben si labangso acalon ke nang pilo haladak le chingki mo busi nitum hanang pu ente ladak nitum cek kachuna matum ke kosonsi nitum ke chunamun thekpo athe niletum sony greenses tapinai chalon tapinai plote council atum ke double si nitum hange nang enderlo lasi laso bangke nitum ningduk lo alang litum council atum same nitum phanang mathanai kiduk kelak atum phanang mathanai athela pensini nitum ke hem reta kachilangi lota la pensini nitum ke charli lasi alang litum same lahai bangke nang mathanai athe ihum ipuma cek long penyong selang tum sikap truck nitum hanang enderlo plote nitum ke kiklem tum ke kupilo chupo asi peningwe nangli tum han ni tum nang chu hangke lalo ni tum han che ga bangke ni tum hangke kedam tang sikahini pulo la sikahini sin tum ke pithek chotto lasi komane bayong si ni tum han tipi ador abisina andat pulote lake ni tum ke chi songwek pul lake ni tum kachutukia tum lapen nitum
kijor kachulang tum sami nitum ke chisong nang kok lasi nitum ke sikai hini pen par ke nitum ke pithek thelo lasi non masih bikhek kaning ye dam bang nung ngel hello cek ke forest hormu ta kali munit atum karbi atum kachutuki kachupeyo hormu forest ek kateng lelang nam positame 2017 na ek pen lang dam lo botel ke government bental legalize si kurilo lasi majak stame chutuki melo lepen ninghang lin chuyo long si nitum la tender call kia prang setame la pusi chojor bomlo setame 2025 and November 7 arni si councilor sorwang lo councilor sorpen che discuss pamilo council pen tax kenje bangke per piece mate ipumalong pen 2 rupees sa hisap si en pon po lasi la pangsu peng pote litum ta choklo polo la pen apitu tipi chalan nang le lo tipi chalan nang le pen ke aku hala suateng pen amang ta kali dia nang bat sudet la puyu mane aron ka tik tang mate ka chingwai ke right tang ang ateng pen follow le ja tendar ke long atum mate hala tendar kalong kacira ura bari sangho tum do hala alang itum tangka ki room tu bangke abisi thoja 3500 si collection mate la ihu malong pen ihu magari long pen en pon lo yong si ihu malong pen 3500 en pon lo pute ipu malong si sika hit home ra aduli nitum ke tax ki pinang lo la pichor lagi chok la puta gali det kit ha patuma pham ihu malong pen suri pho pinang di la son si council entry gate Aphan stame pinang hala hai bangke pinang we media thengno kache thandam nang ko athege tadu ko bi tum sitame chini nange polam si gani dam la sila bangsu la puson si council asort stame ami thanga khe mate karbia khe phanching hon pote tendar ki pitom phanta alang tum chelang don pameni lake council along si dolo lake council ke ja tum si chelang don pameni yong si kopi posi kini dam thunang mo mathema 3500 pen aku non bangke nangke bat thulilo pinang an amonit pen arju ponlong lo non ke suri trok pai gari homalong pen en pon pu walam si arju thulong lo karju long pen ta ininga oida ke dulu athe ningkani sita velang si itivet si la anang ke bat ha bata hini nang bat edlu ningkani sia velang aku juning November 7 pen si la solam ka cerai pote non ke August beginning 2026 August 19 ningkani sia velang la sila puson council sorota adai tu do lang tum chelang nai nyong si karbiang arar phanching honduk lang pote la sila bangsu aphiong atex ki papat ong bang ke ni tum ke masap sonat ta chedon dun thekte athe school somaratum khitiyo katum ke lai hai chek mane bang ke chutu dun po mane bang ke thap dun po mane bang ke chek roi dun po la puson si la dak family ko an bang ko an ne puriar la chek pu malong rengi dun ki thu tu di ahem phu tu kin ma ma tum ki tha tu bang pho bang trok ipu malong a chek se ke that man an ke halapu tek sa tum ke akula an na endun det pute ki claim tum ke kona si ki chume dola la sila haya calculation ke kansila son ki thi ding tum si ki thek lo sita me kansila sor bang la hai bang chelang le alang le tum bang ke tang ka long unang po la phan se ri cho la sir kansila tum ke rada tum mak du ka sum bang ke chi char dam ho i ki thi ding tum bang si la am so si ni tum bang tang ka ong nai ki du ka tum ke dugli thor no la puson se mathara ki plang atum bang ke plang thobo la puson se ili tum malong non na nang man det kar biang long no la si la bang su
cek teks ke pada rela bangke sab sonat setame nilitum cedon thek thek lake lagala mo king kam ka pekta chiyor nahi bote nilitum chiyor pondet por athe data le collection mate cek tender pinai ma pinang ni ma kumasi ke cedon de ma data le collection setame cek tender ke pitang ini lake raratum cipiduk group pensiki claim katiki asai posi lake tender mate council atum la an text nang endun nangji pe kali text na endun lo melo mopen aprang hetta ninge elo suri hinia bangke gari ho manong pina ko lake kaddu kabe katiki dung lapen cuyor culang tum anda cedon saralam si kala bang sukat parai lo sitan nono bang ala pu kali dia posi pining weson ke ini nangkok lo di kadu ka vitum sita mechini nai cek lo yon weda ki bonta kiduk det kiti ke chukle mathai ave atum ke kidu ka kisung si ho nang kok la polo yo manet kichomo wedet ta kali aja ka tum ke college kidun po atum sita me cek pen si poisa hang dam si dipu gido tum ponon gulahat kidu natum ponon along kaprek kahelu jurhat bethi kidu natum ponon sai ka chutuki dia atum ke lai hai pensi somatum logo papori lasila bangsu ke bonche pena posita me lu ke charli sita me katikuk kidu lake emek renglor la pen jinidak pensi pining we a hopet alam kaninge don la press media tamalong labang su penapot si pecetak inang posi alang etom phan johang lo mate chophalo lase labang su kiduga kisung kemonon phibang ke chitong tedete posi kamatha da mate ening gidu I dam gela helu athi mi thanga chutikiwe ka hormo posi kansila sor sitame bon bedete posi kamatha da kopiloma poloporang te habida hormo ason bote moni datum aning hang aling si huji biji tereng ponon kaipho ponon halage ang ton se wat eji setai mi thang ka chutiki hormu ge imi thang ching hondu go posi akachiri gitu arjang ke bang hut sitami lapusi ha ning kan ko ani pusar pisar ben sitami klembom lo hal bang suhut pusar pisar hut ke kilo ke helak supply mo wi sitami hem kichikim I pai kang kai ike lapusi en mom lo mi thang hormu ke majok ta ching hondo ko posi lapusi klem mom da mom posi non le thot ta me ako kachuneng ri tholo karbiang long council ke ya tum aphan setame abang su ke bonam abang ke pavidet sita chok posi ne ligin ben kamathada Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me